igihugu cy'Yanje byaje kundana mw'ijoro igitangaje rero aguma ajya kundana misi yose mw'ijoro akorera mu dusaka ahantu hinyegeje hikinze mu bitoke rero je ndiko ndiyumvira igihe dukundanye n'ikeki igitangaje nanatahura nuko nguma ndamubaza tuzogira amahuyaje byari ko dukundanye igihe kirekire mugabo aguma ambwira tuzoyikora tuzobitegura ntaco nambwira basi nakuntu tuwuhindura tukareka kuguma duhurira ahantu hinyegeje mu dusaka ariko navyumva aguma ambwira ngo urukundo nyarwo ngo nirwo guhishahisha ngo abantu ntibabimenye ngo nibwo guhiza ariko rero sindiko ndamutahura neza biranyura n'amakenga ujya musheri ndashobora kumuheba umanuye iki none by'ukuri je sheri wawe namubonye kuva kera yarantangaje kwera sheri wawe ikintu gihe kintangaza kuri we ni kujya kuntu abadashaka yuko n'umuntu n'umwe amenya ko mukundana unamwajije ko mukundana akubwira ngo ya gusa sinzi ingene kubera batumaze igihe nyene atabari ngaha cane werindira umwigeye ko buke buke uzorabe gusa mubwira ati jewe ndashaka tubishira habona abantu bamenye ko dukundana nubona yase uzoshimenya ko azoba afise uwundi muntu bakunda ku ruhande igitangaje nabitahura nashaka no kuvyumvira ndamubwiye tubikorere ku bwagara umenga wewe ndamuteye ibindi bibazo ariko nobashoboye gufata decision ubu nyene rindira gato uzorabe ukuntu bizogenda nivyahinduka uzoshima Imana shana nje neza nakunda amabwire ariko rero umenga nabitahura neza rindira nige ko kwibuka uzomenya ko basi ari umuntu muzima nyene ko azohinduka arya azohinduka akaba neza sawa reka ndamwige gahoro gahoro nakabihindukira mubona Ndiye uzarashimana n'ubona bigeze neza amazi ngenda gushira mu gato biyavanze kwe kino nuje kuvoma ngaha uzi bwa amazi ko ari yo kumesesha kutagiye kuvoma ari yo gutekesha undi utavyava biziki kabasi ndaguhemura hamunari niyo sawa none amazi nkiyogeza ivyombo ariko sinibaza ko warurindiriye aya mazi yonyene kuko mu nzara yasanze hari andi mazi wowe nari mtindiriye ayo mazi yakuye muri coho mu kirundo cyangwa yakuye nga mu nyakabuye amasaha umaze niyo sawa amasahane wewe uri muri nyakabuye wowe tumwe je ndicaye nga ndiko ndindiriye amazi unzanira wewe ngaho Jento bukozi wawe ariko mumwoga nasanze hari wundi umuntu shamanza kurindira kugira ngo mvome kandi umenye ubu unye kwa amazi aza make make urabona ko izuba ryatanguye kwaka uri umugore muri urugo wewe iyi ndobe yindi yabo niyo imaze amasahane niyo sawa umva mukobwa wawe ushaka kuba neza muri urugo rwanje utegezwa kugendera ku mategeko y'uwanje ukuranya kandi bivyo nta nivyo n'ivyoza
Mbona? Sindakubona. Kubera? Ntiwambonye ukuntu ndiko ndatambuka ndaguca imbere ndakwereka ingene Imana yaremye ivyiza nawe ntavyibona. Okay, je ndiko ndakubona. Urambona mbonye ubunyene no kurya naciye imbere yawe. Tambuka nko mu misi. Ntavyo babonye. Ntavyo nigeze mbona no kuri muramba warira. Anyways, reka ivyo tuvyihoze. Wabonye hano hagaze? Siniko ndabutahura. What? Bino bitura bibona? Ya ndabibona. Ni biti bibiri? Okay. Sigura abantu babiri? Okay, sawa reka ndakwaza ikibazo. Uramaze kubona igiti gihinduka umuntu? Siniko natahura ivyo kuravuga neza. Kuko ivyo biti nabihagaze ko mbona kari biti. Niyo mpamvu ndiko ndagerageza kuvuga kugira ngo ndagutahuze ivyo ndiko ndashaka nk'ivyari byo. Ibiti bibiri bisigura abantu. Urabona ico wegamiye? Ico ni Adamu. Uyu nawe ni Eva. Ni kuvuga mu yandi majambo, uyu ni wewe, uyu ni jewe. Sinzi ariko ibiri kuri ambire singo ndagutahura neza. Nico bituma ndiko ndagutahuza. None je nawe ntuzinanye. Okay? Uko nibeza bwa mbere mbonye. Gurisha ko mbwira ngo iki giti ngije kiri wewe. Why? Tumenyana. Uba muri kano karere kacu ko nta bwakubona. Niko mbako. Bigenda gute umuhungu mwiza nkawe je sindamenya kwa muri kano karere. Maze igihe gito hano mugabo abantu bose baba hano ndabazi kandi baranze. Parce que kubera ko nije umukobwa mwiza nize sa neza nawe urabibona. Sivyo none? Okay, ndabibona. By the way, hamuna wira kuri mwiza. Oya. Uri mwiza cyane ndabikubwiye. Urakoze. Tutarateba ngo tuje kure. Ndagukunda. Ugeze iki? Ndagukunda niki kitumvikana. Sorry. Okay. Nagutije amatwi yanje numvise byinshi byerekeye wowe. Ariko umbwiga turankunda ico kireso gitahura. Kuko nubwa mbere umbonye ntabwo nzi ntuzinda umuntu nyabaki. Naje rugwa mbere ndakubonye. Hamugaye tukunda umuntu konyene. Kuvuga mbona ibintu kare nkaca mbona yuko bimeze neza hakiri kare. Nanize guca kure. Okay, uko nibaza ivyo nta mpamvu yo kubiharira ko cyane. Ariko wakoze kunkonda. Merci, nta bindi novuga. No. Wategerezwa kumbwira nti nanje ndagukunda. Kubera ko udashobora kunkunda. Mbize ndakubwiza ukuri. Mfise umukunzi, okay? Kandi siniteza kumuhemukira. Kubera iki? Umva sorry sindakuzi izina nawe ntunze, okay? Twubahane rero. Nakubwiye ko mfise umuntu nkunda. Seto. Wari kuvuga umbwira ati nturamenya izina ryanje. Nibiki byamfashe kuba ntivuze hakiri kare. Nitwa Rumenyero. Ntushobora kumbwira ati wankunze ari umunsi wa mbere mbonye, okay? Ivyo bintu navyo nakwemera. Kandi nakubwije ko ndafise umukunzi kandi sinifuza no kumuhemukira. Urankatiye rero. Ariko we ntunzi nanje sindakuzi. Sinzi ukuntu witwa. Namaze kukumenya. Nakubonye deja twahuriye kuri bino biti bibiri bihuza jewe na wewe. Ibi bintu sivyo nikuriye mu mutwe narabirose. Okay. Umuhungu nyabaki. Hungu bose bo ngaho gacimbiri bose baramfira baranshaka barankeneye parce que ndi umukobwa mwiza. Kubera ko ndi umukobwa mwiza. Arabona cyane. Ntaco uri ngaha nanje ndi ngaha.
mwiza ujya muhungu ni mwiza shobora gushavurira umuntu mu nda oya ndamubizi Mwiza wanje namaze gushika ndewa jegari maze akanya gato nshika hama mu murimo wasanze bimeze gute mu murima kuvuga ko kijya kivi cya kabiri nagera heje ariko kijya cya gatatu ndaca ndagera izundi umunsi ndumva ejo kivi cya gatatu tuzojanda gufasha gacu kimare n'ingoga nivyo ni byiza gufashanya ama niko sanze uryamye uragwaye urasemerewe neza gusa mu mubiri usanzwe nishize gusa mbe ndaruhuka nyine ngaha ni sawa hamba mushinga nayo wanje kurya hari ikintu nagomba kwanza tuvugane gato ikibazo gihari ni cyane niyo saba umva niyo saba mutware kuyu mutumba wacu yaba iciro ry'umugani yaba mu soko yaba mu mwonga yaba mu bitoke yaba hiyo mu dusumira ni niyo saba gusa hagara n'abagabo hagara n'imisore hagara n'abatama none mushaka yuko jewe kuyu mutumba amababi yose bayinyikoreze ko jewe niyo saba wiwacu nyene harundi ko ndabarira mutware ariko niyo saba je naheruka ari umwana mwiza umwana yitonda umwana araciye ubwenge ku ishuri umva mutware je sinshaka kuboneka nabi kwa gatumba imbere y'aba bantu uko nyumva mutware kuko niyo saba ariko tubana abana na jewe we ni wicare uvugana niyo saba umwicarike ko uri musaza we wongera yo kumva kuko jewe nashobora kunyumenya ko yatungana tureha wowe uricara umubarire ahagabanye iyo ngeso kuko si byiza ni umwana w'umukobwa ndabona ibi bintu biragoye cyane gose none iyo ngeso wiye yitanguye gake ko niyo saba yari umwana yitonda niyo saba yari umwana agamburuka niyo saba sinamuziga ko ibintu nk'ivyo urumva reje ndiko ndakubesha oya wewe uri umufasha wanje negezaho kwizera igihe cyose je nari ngaha nk'umugabo niwe mba nsize n'ijisho ryanje rigira kabiri nagusize muhira wombonera iyo nahari mu rugo rero mucarike niyo saba umwihanikize asubire ku murongo ataru mbone ibyo bigeze ko hano rero mutwara wenda bana kurusha ngomba kwanda gushira amazi muri douche hama ndagufungurira sivyo wowe bikora ibyo kuko urazi ko wagatuguma tugenda reka kwanza nkwakwari yego
no. Sheri ukuranye. No, sindiko ndakwiba. Tiko twakira niko urabona niko No, twakira. ndiko nebura kamukuranyiba kandi si vyiza. Oya, nabyo ndavuga ko ndiko ndekwa mbese dusubiye murabe. Ha murabe ko ndiko ndakwiba. Nanakubonye nakumbira kandi kumwe. Oya sinari nakubwira ko ngira namaze gutsinda. Ngira nyise no kwa nyene meza. Ngerageje kugutsinda mushavuga ko ndikona ngwantsinze. Nukuje kandi sivye cyambesha ko ndikunda kwera. Umviriza. Banze umviriza gatoshe sivyo? Nibaze ko no banashavura ngakora kunantsinda, no? Ahubwo gusa sishaka gushavura kora gutsinda kwawe ni avantage kuri jewe. Kuko niyumva nko yumva. Cyanda bitahora. Ega n'inda ibikundanye by'amabigenda. No, niko gusa. Sheri burya aho ngahatse cyane umwanya munini. Ariko ndi je Yesu ashaka kwicara umwanya nko. Ariko turi kumwe na manifuza y'igihe cyose no kwamende kumwe nawe. Kuko ndi kumwe nawe ndafise umunezero muri je nawe. Ayeso yanagukunda. Nanjye ndabakunda cyane. Nanjye iminsi yose nje kuva mu hajya umuntu. Nama ntegeze kuraba hano hantu avuga ati byukuri hajya hantu turakunda ko cyane sheri wanje ndakubona nkabona nk'ibintu tuba tiko tuvuganira hano. Byose mba ndiko ndabibona. Ariko mve nyene ko ndakunda cyane. Nanjye ndakunda. Agsa kibora kubwira ahantu nuvuga ati no kibuza cy'urukundo rwacu. Cyari kibona kubwira. Imana idufashije twazoronka amahera tukabanye n'abakire. Bana ahantu hose nzohagura. I swear nzohagura neza. Yego. Kandi kubgawe hamaze cyo ndahita gute. Mvuga sinzavuga gute. Kukicara ko rukundo. Sinzi gusa nzohagura tu. Umva ni abantu bakundana baza. Yeah, of course. Sheri ko megira musimeze neza. Menga. Nimeze neza. Nakora twinga nko aho twinga. No, bim. Ndameze neza nuko cyane kandi nko mahoro. Megano wishimye nkuko ndakuze. Aho ndishimye. Twenga, please. Ngiye gute kandi ndiko ndatwenga. Twenga nko amutwenga. Wow. Nyansaba. Fasha akanya kugira ngo twicare tuyage kubera ko uri mushikanje. Kandi wazikunda gukunda. Mu byukuri kuvuga ijwi riri hejuru cyane gose ndagukakangamira vuga nishavu nariyumvire ndabona ko bidakwiye bitameze neza. Rero nashakanyage nawe turi pose umbwire twumvikana neza nka musaza wawe nka mushikanje. Nusaba ibintu numva ndasabye mubwisukuri ndabigusabye. Kimaze iminsi numva inkuru hirya n'ino. Hari icyo bubiziko? Ibintu nyabaki. Njyewe meze neza. Nta kibazo na kimwe fise. Ivyo ntumva navyo ntibeye. Urabona niyo saba. Byukuri je ndumva amajambo menshi atari meza. Kenshi bituma mbabara. Gusiga twara abagabo babandi. Uhagarara mu mabarabara y'abarundi. N'abahungu batandukanye. Ivyo je bica biza bikambabaza. Tavyo ubuzima twakuriyemo. Ntabwo ari bwiza cyane gose ku buryo twovuga yuko n'ubuzima twokwiratira mu bantu.
uretse ko abantu bavuga ukuri cye barambeshera ko nta bagabo byose mpagararana nabo nta nubwo je ndi wa mukobwa basi nzanatora umuhungu yonori musaza wanje ndazi nawe uranzi kugira ngo ntushobora kubikora icyo kinda bizi cyo gituma binangaza iyo ndacyumvise buri gihe cyose ndagwiruka ko ari umwana yitonda umwana w'indero kumbwiye ko bakubeshira kandi ibyo bintu atari byo sawa ariko James ikintu nshaka kukubwira nimba ubona ko wakuze ukabona ko ufise ahantu maze kugeza ego nibyo umuntu arakura asifu murondera umwe umuzana ngaho muhira tumubone umugore wanje amubone twese tumumenye hecho cyangwa igihe nitwagira niwahura n'ingorane tumenye uwo tuzobaza imisore y'iki gihe batana mu manga gusa byose ntibishobora gutuma jemererwa neza mu mutima musaza wanje ndazi urazi ukuntu umeze urazi no mu gihe tumaranye ukuntu nari meze by'ukuri nta musi n'umwe wari bwigere mbona ndi kumwe n'abagabo bandi kubera ko wowe ushobora kumva ibintu nk'ibyo abantu baravuga kandi bavuga byinshi n'ubundi baca umugani mu kirundi gugutuka nagutorera numve ko ivyo bintu nokwigira ndabikora ndazi nawe neza umutima wawe urakumvisha ko ivyo bintu ushobora kubikora ndabizi kubera ko nanjye biranangaza wari umwana atekereje aciye ubwenge umwana yiyubashye ariko ngiye kumva ibintu nk'ibyo byarancanze mu mutwe ndumva ko nkwiye kwicara nawe umusaza wanjye urabona igihe ntabwo kiragera icyo gihe nticyagera nzomubereka ariko ubundi wumve ko hataragera aho numva no nzana umuhungu ngo turakundana ngo two dutegura kubana sawa niyo nsaba ndagutahura kuko abahungu b'iki gihe bafite ingeso mbi batana mu ngorane gusa bamara kuguta mu ngorane ugaca usigara ubayeho mu buzima wowe utari wifuza rero je ndibaza twayazi bitari bike nacyo gituma nafashe akanya twicare tuyage sawa ayo majambo iyo numvise amajambo atameze neza nakubwiye ko bimbabaza sishaka kandi gusubira kandi kuyumva sivyo murakoze cyane ku mpanuro mu mpaye sawa ariko urabe woza uravyigenza musivyo sawa hama nashaka ndabasabe mumfashe nimwongere kugenda kandi kubera ko nshaka ncumbe murabona ko ije ko nacumbye mugaca musanga ubugari bwahoze mugume hano rero kugira ngo mugende duhejeje gufungura sawa reka ndabikora uko hama aho nje ndaza kugenda inyuma y'ivyo byose sawa nari ndabizi ko atabindi ushobora kumbwira ariko nari nagerageje raba ahantu turi si mu bisaka nagerageje kugira ngo twihishe hahandi nyene duhora twihishe siko ikindi naco wowe narakumenyereje kuza turabonana mwijoro tubonana ahantu hikinze rero warabimenyereye nabi ubu tugeze yaho duhagarara aha aya masaha bica bigutangaza kubera ikimumeze uko nibona yuko je nkuze ata bintu byo kuguma nihishahisha ahantu hose ndi basifu mumbwira yuko utanyeneye ibintu byo kuguma tubona ahantu hikinze mwijoro ibi bintu biraturengeye twe turakuze nitwaye dukwiye kwinyegeza twaye dukwiye kuyagira ahantu habona abantu bose bakatubona nitwaye dukwiye kwama mu bisaka ahantu hikinze
ubu honyene wewe hari hagize yaho unyere ku muryango nkamenya umuryango wawe nanje ukamenya umuryango wanje bizokwama mu kanywa babu gushika ryaye ukeneye dukundane nkaho umenga turiko tudandaza urumogi Sheri amajambo yose nayiki urabizi ndagukunda kandi umutima wanje wose byo kukwerekana mu miryango ngo dukore ibiki n'ibiki nta na kimwe ntiyumvira nanje mugabo Sheri raba Claudine nutse byamubayeho ntiyaragiragire mariage bakabishira hanze ngo bariyerekanye babonye ibyamubayeho baramurotse rapa Sheri urabizi abantu bagirira ishyara abandi sibyo kandi witonza amira ibinoze ndagukunda sibyo no Sheri ibi bintu sishobora kuvyemera raba imyaka mfise 23 abafise 20 baragiye ku bagabo 20 bari ku bagabo ariko je 23 sindaja ku mugabo ukeneye yuko ibi bintu tuzobibamo gushika ryari ibintu je sishobora kubikwemerera je ndakuze tegura tubane apana ibintu byo guma twama tubonana ibi bintu biraturengeye ibi ni vy'abadoresa kameme twe turi en couple turi ibintu turimo twe turanabizi ukaba wumva nayo ivyo bidakunda nyimba wumva utangeneye nawe tubivemwo basi no Sheri ndagukeneye sibyo kandi ndagukeneye hafi yanje mugabo urabona ikibazo cy'ubuzima naco nyene kiri mu nzitizi nibyagenda neza ndazi byacu bizokorwa sibyo mugabo ndabise ubwoba ubu noguma ndakurindiriye no bikarangira utanwaye Sheri mwizera sibyo okay Benati sa twaganiriye kuva kera nibagira kubaza mu rugo bimeze neza runyenyeri mu rugo n'amahoro mu bakenyezi bagiriwe amahirwe ndimwo umugabo tubyumva kumwe ankunda no kuri ndashima aho ni byiza cyane ko merewe neza hama nawe ndakubaza runyenyeri mbe nawe bimeze gute urazi by'ukuri ko ataco no guhisha nubwo nobigerageza nosanga byananiye ku ruhande rwanje by'ukuri samahoro ko ndagerageza uko nshoboye kugira ngere ku ntego yanje ndabona atanzira nimwe ndiko ndabona niyo ngize ngo ntangure inzira ngeze hagati nsanga inzira zose zugaye nkaburaho ncana kugira nshike kuco nifuza kugerako mu by'ukuri umutima wanje ntumerewe neza kubera ko ico nifuza ntaco ndiko ndagerako nkuko ndabishaka uko nyene ubabaye niko nanje mbabara kandi ugukora nawe bikanka nanje nuko ariko turi kumwe kandi baca umugani ati buke bushikana umusiba kumugezi ariko je bino bintu nashaka ko vyihuta nashaka ko binyaruka ningo kugira ngo shike kuvyo nifuza kugerako bitware buhoro ndagusabye bitware buhoro ntaco niko umuntu abiha umwanya ni witonde ubitware buke urazi yuko iyihuse yabyaye ibihumbi ntaco niko umuntu abiha umwanya ngira bizogenda neza bikora uko nyene kibazo ama nyene nta kibondo nyene uriko urategura aho tuzanira nawe uratanguye wapisha
Ntibyakunda uzobimenya. Ese Yego. Niyosa. Niyosaba. Sawa. Wano gato. Bani yose. Jango makana sindire ngaho bati. Kasi nasigaye gifitiwe nyine ngaha buri cyane uramuganirije ndahatse. Akora ibintu akandukanye mushaka. Oya ninjira gato manije kubati amacanga. Sinebye. Bandi bize uheruka kazabize uji kureka amafoto muri za tizi asa ni material Naho nishaka no kunahabona. aho twabona Reka nasharinze nyine kuza. Ndabibona neza basa nuko gupfuka kandi cyane. Al mu minota 2 ndagusaba izobushitse. Ndakubwiye ati uzobushitse vema. Byo nyine nama ndakubarira. Wamuvuga ngo ni inkuru ngo vyirabire rero. Ubu abagabo yabazanye no munzu. Ingu vyirabire. Ubu samakuru y'ivumbi. Uraje. Sawa. Oya sana urafata ukavanga ukamubarira. Oh. Ngo navuga ngo teri yo sema. Umuntu vyiboneye. reka jiwe ndamutse ibi ntibiki